Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! «Музыкадин устадар» тӀвар алаз кьиле тухузвай къенин чи передачада лезги халкьдин машгьур манидар, вичи искусстводин рекье гзаф йисара зегьмет чӀугвазвай, чи виридан рикӀ алай Седакъет Саидова я. Квез салам алейк, Седакъет вах. Алейк салам. За лугьун хьи, ихьтин чӀехи ихьтин яшда авай инсанриз куьн вирида чида саки. Ну, гила кьван са жегьиларни ава, гьабурузни чизвайди куьне, куь хъсан ширин сесиналди, манийралди чи халкьар шадарнавайди я, шадар ийизвайди я ва умудлу я гзаф йисара мад и кӀвалах давамардайди. ЯтӀани заз куьне мад сеферда чир хьун патахъай хъсандиз, куь аял вахтарикай, куь манидал гьикӀ элячӀайди я, квез гьикӀ кӀан хьайиди я кӀвалах, гьадакай кьве гаф лагьана кӀанзава. Чухсагъул, Агьмед стха, куь каналдиз чухсагъул, гьамиша рикӀел гъана теклифзавай заз. ГьакӀни заз вири садагет кӀандай поклонникриз, тамашачийриз салам алейкум лугьуз кӀанзава. Манидал рикӀ хьун, башламишун чаз вирида чизва, гьар са аялдин, гьар са гъвечӀидан сифте башламишзавайди манидилай, кьуьлердилай. А заз, дуьз лагьайтӀа, манидихъ галаз сад хьиз тафаватлу духтурвилерни гзаф рикӀ алай тир, за садра лугьун авурди я. Кьисметди акӀ гъана хьи, пара пай манидихъди гьевес аквадай гьаларай зи гзаф хьана, манидиз атана, анжах гзаф четинвилелди, а вахтара дишегьлиди мани лугьун къадагъаяр авай тир. Чун килигна, Азербайжан пата хьана чӀехи хьайиди я, анрихъ тӀимил кьван чалай вилик, гьабурун, я, меденият тӀимил кьван чалай вилик ква лагьайтӀани жеда, инжиклида хьана, гьана тир ахпа. Чун мукьва музыка я, гьабурухъ гьавазар чи мукьвани гзаф. Мукьвани я, гьамни хизанни гзаф чӀехи гьевескарар я чи, гзаф манидал рикӀ алайбур, лап регьмет хьайи зи бубадихъни вичихъни хъсан сес авай, хъсан рикӀ алай инсан тир музыкадал, манидал. Вичи лугьунидай, вун за тухвана са хъсан мугъамат лугьудайбуруз, абуру ханенде лугьузвайди. Виридаз манидарар лугьузвай туш, вун тухвана за хъсан, ама ханенде авай тир, Рубабе Мурадова лугьуз, квез вирида чида а девирдин. Гьамни тардал кӀандайда за тар ягъиз. Ну, кьисметди чун Дагъустан патахъ хкана, инриз хтана, ну. Башламиш авурди куьне, яни, мугъамар ягъиз? Гьанрани гзаф участвовать авуна, школада ма, школада аваз гзаф, яни, и аял гьикӀ тариф ийирдагай, баркалла лугьурдагай, хуш къведайди. Гьевесдик акатда, хуш къведа. Кьисметди чун Дагъустан патаз хкана. Ибур гьи йисар тир? Абур 80 лагьай йисар жеда, 80 лагьай йисара хтана, яни муьжуьд лагьай класс акьалтӀарна хтанвай тир. А инрихъ хтайла и мани ягъун гзаф айиб тахьурай, яни хъсан кьабул ая и гаф, мани яни тӀимил кьван хъсан килигзавачир чибур лап, яни дишегьлиди мани лугьун са тӀимил кьван пис килигзава. Гьа кар себеб яз, ахпа заз къадагъа эцигна хьи, жедач. И Дагъустан пата са тӀимил кьван четин я а месэла лагьана. Чи фикирдалди, гьакӀ килигзавайбур, абур чеб культура авачирбур лугьуз жеда ман, меденият авачир инсанар за чиз. Вучиз лагьайтӀа музыка им дяведин йисарани, амма зегьмет чӀугвазвайлани, ял язавайлани, им гьамиша инсандихъ галай чӀугвазвай нефесди шей. Музыкади инсандиз гьевес кутазва, адахъ, ну, еке къуватар гузва. Гьелбет хьи. ГьакӀ хьайила. Ахпа генани, мад за лугьузва, чи тухум, чеб манидар лагьайла гьевескарар я гзаф. ГьикӀ ятӀани кьисметди, и чун вахар я вири чи, чаз авайди, чи мад сеферда чаз са ими авай тир, стха лагьана, куь хьи, са хва я ма, имни са эркек веледай кьуна ихтияр гун чна адаз. А шартӀуналди заз хтулар авайди вахан, балаяр зи, зи таяр, залан чӀехи, Вагиф, Сакит, гзафбуру рикӀел аламайбур, сада къуша нагъара лугьудай вахтунда къуша далдам язавай тир, муькуьда маниярни ударникар. Са кьве йис абурухъ галаз чна яна музыкаяр, манияр, ахпа яваш-яваш абуру чпин кьисметди, чпин кьисметдихъ арми хьана, чпин кӀвалахар хьана, маса крарал. Мад зунни гьа 85 лагьай йисуз профессиональный лагьай жеда, яни сегьнедиз экъечӀна. Азербайжан халкь лугьудайвал, Седакъет ханум. Гьелбетда, Вун иниз хтана Дагъустандиз, куьне гьа и музыкадин рехъ хкягъай вахтар, дугъриданни и цӀийи къайдаяр гьатнавачир гьеле музыкада. Тарлан Мамедова башламишнавай тир ихьтин куьгьне манияр чан акьалдар хьиз. Ахпа ихьтин зурба устӀарар гьеле кьван пайда хьанвачир. Ахпа зи рикӀел алама Аякам ансамбль тешкил хьайи вахтар. Гуьгъуьнлай маса группаяр хьана, яваш-явашди хкаж хъхьайди. Куьн гьа девирдин векил я, гьакӀ хьайила четин тирни а вахтунда? Четин, Ахмед стха, гзаф четин тир. Чун КИМ ансамблди къахчуна зун, са мехъерик чун кьисмет хьана акурла. ГьикӀ ятӀани кьисметди, мад сефер кьисметдилай артух чавай къачуз жедач. Башламишна, ну, четин, гзаф четин тир. Исятда авай вахтунда, гьа, мумкин, гьа чкадал чун къведа, куь суалар жеда, жеда заз гьа темадани. А вахтунда Мегьарамдхуьруьн райондай Белиждиз фидай, манийрал машгъул жедай, гьабур арадиз акъуддай чна. Гьанра гьабур кхьин ятӀа абура кхьин студиядиз, кхьин вири авурла ахпа, худкомитет авай тир, вун гьана я акъатда, я акъатдачир. Муьжуьд мани, 11 мани фена кхьейла йикъаралди. Гьа худсоветда гьабурукай ваз кьабулда, анжах сад, кьвед, пуд мани гьамни чна шукур ийида, чун кьабулна лугьуз. Гьахьтин четинвилералди. Ну, куьн рази хьухь, гьа вахтара, дугъриданни, фад-фад арадал къвезвай манияр. Ахпа гьабур вири къуватда амукьнач, чӀехи пай гьабурукай за чиз, инсанрин рикӀерал амай хьтин туш ман. Куь манияр лугьуз чиз, вири цӀийиз атай манидар. Ахпа куь манияр ава кьилди къачуртӀа, са хейлинбур къен къуватда ама. Ана Къагьриман Ибрагьимова кхьизвай гьихьтин хъсан манияр ава, месела, Техил кӀватӀзавайдаз, Факай. Маса ихьтин пешекарриз. Яни гьар са сувариз, гьар са мани рикӀелай алуднин тахсиркарар чи медениятдин кьиле акъвазнавай чи чун я. Вучиз лагьайтӀа, белки, дуьз, за чидайвал дуьз я зи гаф, абур чна акъудзава. Исятда, Агьмед стха, лезги са шейни чи эфирда амач. Вуж я гунагькар, тахсир нинди я? Генани чи гьевескаррин, чи, яни мани лугьузвайбурун гзаф пай эфирдиз атанва маса халкьарин манияр, авазар. Ам чаз еке айиб я, чун хьтин миллет, чун хьтин халкь, вучиз лагьайтӀа лезги халкь гьам культурада, гьам, яни маса кӀвалахрани, гьи рекьяй къачуртӀани, гзаф бажарагълу, гзаф, урусри лугьудайвал, грамотный халкь тир. Чаз савадлу халкь я. Чаз авай композиторар, чаз авай шаирар, белки гьа вахтунда, исятдани ава тӀимил инкишаф ийизвайбуру, ну, чун а халкь тушир хьи, къе маса миллетрин манияр къачуз, эфирдиз гуз, къачуз, эфирдиз акьван. Зун и мукьвара килигна, гзаф гьевескар я зун, гзаф рикӀ алаз яб гуда Дурия Рагьимовадиз за. Яни ам дуьньядал аламач лугьузва. Исятда адет хьанва, аламачирбур тарифзава чна, авайбурун тӀвар кьаз жезвач чавай хъсандаказ. Гзаф килигайла са иер манияр Дурия Рагьимовадин архивда авазва хьи, Агьмед стха, гьабур арадиз гъана акъудайтӀа, акьван гуьрчег манияр абур я, вучиз гьам чна ийизвач, гьам чи тахсир тушни? Чи кьиле акъвазнава, кьиле акъвазна, дуьз лагьайтӀа, композиторри кхьизва исятда чпи, ну, гьабуру кьилив фена къачудай викӀегьвал авайбур чаз тӀимил хьанва. Шаирри кхьизва, им завай абур патал са гаф лугьудач, чи манидарар гзаф темпел хьанва. Гьа шаиррини авайвал, гьа са бязи манийрин гафарихъ яб акалайла, гьахьтин еке мана авачир, гьахьтин тӀварар кьунвай, гьа къайдада физва ман. Гьамни заз чида ахьтин еке къимет гудай кӀвалах туш. Гьам сад лугьудайди, гьабуру кьилив фена, гьабуруз гьам тӀалабзава гьахьтин тема манидиз. Шаир низ хьайитӀани шаир лугьуз жедач, Агьмед стха, низ хьайитӀани манидар лугьуз жедач. Гъиле микрофон авайди манидар, манидар эсил вичин тӀварцӀед лагьана кӀанда манидар. Гила исятда телевизордай къалурзавай вирибуруз манидарар лугьуз жедач, кьван гьевескарар я абур. Генани сагърай, гьа кӀвалахдал машгъул жезва, маса кӀвалахрал машгъул жедалди. Анжах манидардин мана гафунин гьамни са дерин Маса мана. Спортдин рекьяй машгъул хьайитӀани, искусстводин, ихьтин рекьерай машгъул хьайитӀани, адет яз иллаки гъвечӀи вахтара са нелай чешне къачуз алахъдайди ма. Куь чешне вужар тир, гьихьтинбур тир? Валлагь, чешне, за мад сеферда лугьуда, яб гудай, за виридаз яб гудайди. Ам, яни, гъвечӀи тир, жегьил тир кьуьзуь яб за гуда. Хъсан пайни гьадаз къачуда за. Анжах чаз ихьтин са гаф авайди, урусри кумир лугьуда, кумир, кумирар, гьикӀ яни, белки ивидик кваз, белки гьа климат, яни а патан чаз чи Азербайжан гьукумат, чи стха къунши халкьари чи, чазни вирида сифте гьанлай ам къачуна чна, икӀ лугьуда. Яни гьадалай тешпигь къачуна чна са кьадар. Анжах и чибурукай рахайтӀа, гзаф, мад сеферда лугьуда, Дурия Рагьимовадин творчество им маса алем я. Маса алем. Исятдани инанмиш хьухь, зи телефонда ацукьай чкадал гзаф гьадалай за чешне къачузва? Чешне къачузва. Гьадал за гзаф рикӀ алаз яб гуда за гьакьван, гьадакай за жуваз, яни фикир гана, кӀандай заз менфят хкудзава. Менфят хкудзава. Ну, гила элячӀин чун алай девирдал, исятда авай вахтунал квел машгъул я, ингье ихьтин са, я куьне ихьтин творческий са вечер ийизвач, вучиз ятӀа, авайвал лугьун, концертарни кьиле хьанва. Ну, чи патара, районда лап кьиле цӀаруз къвезва, тахьайтӀа авач ман, цӀийибурни акъатна гьелбетда. Квез рехъ хуш тушни, вучиз? Хуш, ам вуч лагьай гаф я, хуш, гзаф хуш я. Гзаф са вахтунда, дуьз лагьайтӀа, зи рикӀ симил кьван хана. Са арада, ахпа кьилел са кьадар уьмуьр я, атана са, яни, дуьшуьш? Дуьшуьш лагьайла, уьмуьр вич лацу чӀулав полоса фида лугьудай. Чаз а вахтунда, яни чна чи кьилел татанмаз чна, яни вуч гаф я ман. Зунни гьахьтин кьисметдик акатна. Яни дерт авачир касни авач. Заз дуьньядал чӀехи зи илгьам къачузвай, зи илгьам пери лугьудай гаф авайди я. Зи диде зи вири тир дуьньядал, зи нефес, гьевес, заз гьакьван къуватлу илгьам гузвай инсан тир, гзафни лагьайтӀа диде, яни са ви диде туш, заз зи дидедикай рахазва зун, зи дидедихъ рикӀ гьикьван кудайтӀа, заз лап герек вахтунда симил кьван дидеди зи гъил ахъайна, дуьнья дегишарна. Эфир акурла, яни сегьнедал алай инсанар акурла, къимет ганвай инсанар акурла, симил кьван зун къерех хьана килигна за, килигайла за, квел акъвазда, вуч ада, и са кьадар кӀвалахарни хьана, ну, акӀ зун, яни михьиз акъвазнач эфирдикай. Ну, гьа кӀвалахрихъ галаз алакъалу яз, гьа кӀвалахрихъ галаз алакъалу яз, симил къерех хьана зун, къерех, себеб гьам хьана. Къенин юкъуз гьихьтин манийрал, гьихьтин крарал машгъул я, вуч цӀийи манияр арадал гъизва? Нихъ галаз куьне и алакъа хуьз сих гьа рекьяй, композиторар хьуй, шаирар хьуй? Яни за гена и гаф лагьайла, икьван чӀавал зун гзаф кисна жувакай рахун тавунвай инсан я. Къе са тӀимил мажбур я рахуниз. Зун чи манидаррикай са манидар я, икьван вахтундалди за композиторрихъ галаз кӀвалахна, за шаиррихъ галаз санал кӀвалахнавай певица я зун, зегьмет чӀугуна, вучиз лагьайтӀа, кьилди къачуртӀа, заз 80 манидалди хит авунвай манияр ава заз. Къагьриман Ибрагьимован гьавайриз кхьенвай, яни гьар жуьре шаиррин, Шихнесир, рагьмет хьуй вичиз, Къафланован, Шагь-Эмир Мурадован, Фейзудин Нагъиеван чӀалариз кхьенвай, Сажидин Саидгьасанован чӀалариз кхьенвай. Яни заз ахьтин мани авач хьи, са гьи низ ятӀани фейила, уьзуь къара жедай хьтин. Зун гзаф уьзуьагъ я, вучиз лагьайтӀа лезги культурадик, лезги медениятдик гзаф чӀехи пай кутунвай инсанрикай къе завай уьзуьагъвилелди лугьуз жеда сад зун я. Квез гьакӀ халкьдин гьуьрметни сад. Сад зун я. Исятда килиг куьн эфирдиз, икӀ лагьайла генани заз садални пехилвал, зун гьахьтин инсан я, заз а пехилвал авач. ЧӀехи халкьдин артист. Вуч лагьай гаф я, Агьмед стха? Бажарагълу артист вуч лагьай гаф я? Ибуру халкьдиз къуллугъна кӀанда, ибуру арадиз гъана кӀанда, гьикӀ чи Тарлан Мамедова, гьикӀ Сулгьия Гьажиевади, гьикӀ Дурия Рагьимовади гьихьтин чаз, яни чӀехи архив тунватӀа. Яни гьар са лайихлу халкьдин артистди къе айиб я сегьнедал экъечӀна маса миллетрин манияр. Къайгъувач вичин чӀалалди лагьайтӀа, лезги манидиз элкъвена лугьун, зи фикирам, гзаф айиб я ман чаз. Гзаф айиб я. ЖедатӀа гьам вичин чӀалалди лугьурай, къуй чир хьурай и бажарагъни авайди. ТахьайтӀа исятда килигайла куьчеда манияр къачунва, элитадикай вообще къерех тир куьче мани авайди, Азербайжанда гьакӀ лугьузвайди куьче мани. Гьабур къе чи халкьдин артистри экъечӀна сегьнедал лугьудайла, за гъибретзава кардиз. Ну, за авайвал лагьайтӀа, за гьелелиг ахьтин кӀвалах хьанвач. За азербайжан мани азербайжан чӀалал лугьуда, туьрк мани туьрк чӀалал лугьуда, лезги мани за чан къурбанд я, за зи лезги чӀалалди. Ричал, дуьньядиз машгьур Ричал. Ричал, Ричал, чан Ричал, себебрин ватан Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур Ричал. Ричал, Ричал, чан Ричал, себебрин ватан Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур Ричал. Ричал, Ричал, чан Ричал, себебрин ватан Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур Ричал. Са бязи вахтара мехъерихъ къвезва, и мани лагь лагьай вахтунда ам гьа вичин чӀалал лугьуз алахъзава зун. Ам научить ийизва, яни ам лезги мани туш, за гьам лезгидалди лугьуз жедач. Дуьз я, дуьз я. Вучиз лагьайтӀа чаз и чахъ чи дамах ава, чахъ чи намус, виждан хьана кӀанда, чна чи лезги манияр акъудин майдандиз. ГьакӀ хьайила чаз советрин уьлкведа, и Россиядани зурба кьуьлердай устад авай тир Махмуд Эсимбаев. КӀел ам куьрсун, Чечняда. Гьада вири, саки вири миллетрин кьуьлер ийизвай тир. Ада на лагьайвал чечен чӀалалди ийизвачир кьван гьабурун кьуьлер. Ада вири чпин талукь къайдада, гьабурун музыкадал, гьабурун макьамдал, гьаваздал. Гзаф рази, гзаф рази гьа кардал. Гила куь суалдиз лагьайтӀа, исятда алай вахтунда кӀвалах ийизва за чи Мегьарамдхуьруьн райондин отдел управления культурадин работница я. Хъсан коллектив ава, хъсан инсанрин арадиз аватнава, хъсан тежриба авай инсанар я вири. Сад лагьай зи дегишвал гьам я кӀвалахал хьана. ЦӀийи маниярни за гзаф пай мад сеферда зун агар кардикай шад я зун. Лезги чи манияр, заз гьабур кӀватӀал хъувуна, Дуре Рагьимовадин репертуардал гзаф гъил эцигнава за исятда, заз гьадан манийрикай ибарат са гъвечӀи кӀватӀал ийиз кӀанзава. Зи манияр, са арада арадай акъатнавай манияр. Гьелелигда за гьабурал кӀвалахна арадиз акъуднава. Эхиримжи вахтара чи гьуьрметлу, играми Маина Саидовнадин гзаф икрамзава за гьадан творчестводиз, гьадан манийриз. Гьадахъ галаз гъиле кьуна са бязи манияр, гьадан манийрикай къачуна кхьенва, генани кхьида. Гьахьтин хъсан тӀварар кьунай кӀанзава сад-кьве манидин цӀийи. Манидин исятда гила цӀийи мани туш, Ричал мани цӀийи аранжировка хъувуна кхьенва. Гьамни куьне тамамарнавайди я, сифте тушни, кьвед лагьай вариант? Ва сифте Суьлгьет Гьажиевади тамамарна, ахпа гила зи вичин мурадни гьам кӀанзавайди я за лагьана манийрикай. Фана дуьнья цӀийи мани я гьадан, Фана дуьнья мани арадиз гъана акъуднава, хъсан мани хьанва. Генани, иншаллагь, гвазва за гьадан чи вахан диск, эфирдин и мумкинвилер ишлемишна чӀехи тир салам гуз кӀанзава, чандин сагъвал хьурай, чи кьилел гьамиша вич алаз хьуй, Маина вах, яни ялтах ихтилат туш им, са бязи кӀвалахриз килигна за гьамиша гьуьрметзавай инсан я, гзаф гуьзел манияр ава, гзаф устад я. Гьадалай гъейри, Агьмед стха, заз гьа вах диде гьам урусдал гила ишлемишиз мажбур я, идеал, как женский идеал, как дидедин, яни образ, как идеал хьиз заз гьакьван гьа къилихни, дишегьливилин гьадан вири заз гзаф бегенмиш, гьуьрметзавай са инсан я ман. Чи халкьди кӀеве гьатайла Шарвилидиз эверзава лугьузвай тир пудра. А куьне квез ихьтин са дерди хьиз заз чиз меслят ийизвай хьтинди. Меслят ийизвайди. Дидедал хьиз. Мутлакь, мутлакь. Гила чун ихьтин хсуси крарал элячӀайтӀани жеда, куь алай парталар гьинай къачузва, куь амай ихьтин интересар квез ава. КӀвалахдикай азад вахтунда баллашка чӀехи жезвани, гьахьтин лагь ман. Аялдал машгъул жезва, шумуд лагьай классда акъатна? Кьуд лагьай класс куьтягьна вадаз фенва, гзаф пайни, белки мад а куьне гайи суалдиз, гзаф пайни белки къерех хьуни, гьамни аялдални алахъна кӀанзава, гьадан алакьунарни заз вилик кутаз, гьамни, яни лап хъсан вилик кутаз кӀан хьана заз, гьадал гзаф алахъзава, гзаф пай вахт гьадаз. КӀвалахал жезва. Гьар куьникай, яни зун ахьтин са тӀебиатдикайни за арабир, арабир ва гьамиша герек атайла мумкинвал хьайила жуваз менфят къачузва. Музыка им чи фу я, им чи уьмуьр я. Пек-партални заз дуьз лагьайтӀа ахьтин суалар артух икӀ. Хуш суалар туш. Хуш, ну, за са гаф лугьуда, заз бязибуруз ава ман чпин, ва за са жаваб гуда, заз виридаз хьиз алукӀиз кӀандай туш. Зи, белки куьнени фикир гайитӀа, зи стиль лугьудай шей ава заз, маса стильда заз а кӀвалах за галуз жеда, но вирида хьиз заз гьама, ГьикӀ ятӀани зи направление алукӀнин масад я заз. Къачуд гила вири. Жува-жуваз хкязавайди ман, директор. Сара, заз чиз, и суьгьбетар чна мад хъийида, чаз ихьтин гуьруьшмишвилер мукьвал-мукьвал тешкилна кӀанда, вучиз лагьайтӀа халкь манидалди шадарна, гьадал къуват гана кӀанда ийизвай крариз. Гила чна чи тамашачийриз, заз чиз, куьне цӀийи манийрикай, гьабурухъ яб галаз таз кӀанзава, куь ихтиярдал чна абур кутада къе эфирдик. Ахпа квез кӀвалах хъийидай ихьтин гафар маса аватӀа? Заз лагьай мес чаз килигзавай, яб акалзавай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз квез, Кьасумхуьруьн и КТВ каналдиз. Са къе ва гьамиша куьн зи далудихъ галай инсанар я. Гьа кӀвалахдай зун гзаф бахтлу инсан я. Вучиз лагьайтӀа куь хьтин стхаяр, гьа дар вахтунда куьне заз зенгериз эвер авур тир, зи тембелвал хьана, зи рикӀ хун хьана, абур зи гунагь хьана. Квез чӀехи чухсагъул, заз къе эверна, и халкьдихъ галаз и гуьруьшмишвал авуна. Гьам зун кӀанда, за гьамиша лугьузвайди, садагет кӀанда, гьевескарриз чӀехи чухсагъул, вири лезги халкьдиз чухсагъул, чаз яб гана, чун хкязавайди халкь я. Са вахтара лугьузва, эфирдиз чна эверзава ахьтин инсанриз, гуя ки, яни халкьди кьабулзавай. Чун бахтлу инсанар я, чун гьа четин вахтунда халкьди кьабулнавай инсанар я. Яни халкьди къимет ганвай инсанар я. А вахтунда телевидение авачир чаз, радио авачир. Килиг, гьикьван чахъ акьуллу халкь авайтӀа, гьихьтин хъсан инсанар халкьди кьабулнавай. Са рекламани авачиз, са далудихъ. Генани са гаф, са хъ лагьин зун, генани а инсанрикай зи далудихъ касни галай туш, маса квез хъсан чизва. Халкь галайди. Хкаж хьун паталди са кӀвалахриз. Захъ я спонсор хьайи инсан туш, я захъ продюсер хьайи инсан туш, я захъ пул авай буба, стха. Зун зи намусдалди, гьа куь хьтин стхайралди къе садагет хьанвайди закай. ЧӀехи тир чухсагъул. ГьакӀни чухсагъул зи коллективдиз, зи абуру заз килигда лагьана, заз яб гуда лагьана Эседуллагь стха, чи управление культурыдин начальник, чи Рафик стха, директор чи клубдин. Вири работникриз и эфирдин вахт ишлемишна за абуруз чӀехи тир саламар ракъурзава. ГьакӀни зи Кьасумхуьруьн вири агьалийриз, килигзавай вири лезги халкьдиз чӀехи тир чухсагъул. Зи, гьикӀ лугьудай тир, за гьабуруз икрамдалди сагърай лугьузва. Квезни еке тир чухсагъул, чи халкьар икӀ шадарзава. Умудлу я хьи, гележегда квехъ и рикӀ шадардай манияр мадни артух жеда, куь яратмишунар вилик фида. Иншаллагь. Сагърай квез къе атана иштиракна передачада. Сагърай. Заз анжах тек вун кӀан хьана уьмуьрда я, амма ваз зун кӀан хьанатӀа чидач заз. Заз анжах тек ви ван хьана уьмуьрда я, амма ваз зи ван хьанатӀа чидач заз. Акатнава зун яргъариз вакай я. Акатнава зун яргъариз вакай. Акурла, яни сегьнедал алай инсанар акурла, къимет ганвай инсанар акурла, са тӀимил кьван зун къерех хьана килигна за, килигин лагьана за, квел акъвазда, вуч ада, и са кӀвалахар, кӀвалахарни хьана, ну, акӀ зун, яни михьиз акъвазнач эфирдикай. Ну, гьа кӀвалахрихъ галаз алакъалу тир ма? Гьа кӀвалахрихъ галаз алакъалу яз тӀимил къерех хьана зун, къерех, себеб гьам хьана. Къенин юкъуз гьихьтин манийрал, гьихьтин крарал машгъул я, вуч цӀийи манияр арадал гъизва? Нихъ галаз куьне и алакъа хуьз гьа рекьяй, композиторар хьуй, шаирар хьуй? Яни за гена и гаф лагьайла, икьван чӀавал зун гзаф кисна жувакай рахун тавунвай инсан я. Къе са тӀимил мажбур я рахуниз. Зун чи манидаррикай са манидар я, икьван вахтундалди за композиторрихъ галаз кӀвалахна, за шаиррихъ галаз санал кӀвалахнавай певица я зун, зегьмет чӀугуна, вучиз лагьайтӀа, кьилди къачуртӀа, заз 80 манидалди хит авунвай манияр ава заз. Къагьриман Ибрагьимован гьавайриз кхьенвай, яни гьар жуьре шаиррин, Шихнесир, регьмет хьуй вичиз, Къафланован, Шагьэмир Мурадован, Фейзудин Нагъиеван чӀалариз кхьенвай, Сажидин Саидгьасанован чӀалариз кхьенвай. Яни заз ахьтин мани авач хьи, са гьи низ ятӀани фейила, уьзуь къара жедай хьтин. Зун гзаф уьзуьагъ я, вучиз лагьайтӀа лезги культурадик, лезги медениятдик гзаф чӀехи пай кутунвай инсанрикай къе за гайи уьзуьагъвилер лугьуз жеда, сад зун я. Квез гьакӀ халкьдин гьуьрметни сад. Сад зун я. Исятда килиг куьн эфирдиз, икӀ лагьайла генани заз садални пехилвал, зун гьахьтин инсан я, заз а пехилвал авач. ЧӀехи халкьдин артист вуч лагьай гаф я, Агьмед стха? Бажарагълу артист вуч лагьай гаф я? Ибуру халкьдиз къуллугъна кӀанда, ибуру арадиз гъана кӀанда, гьикӀ чи Тарлан Мамедова, гьикӀ Сулгьия Гьажиевади, гьикӀ Дурия Рагьимовади гьихьтин чаз, яни чӀехи архив тунватӀа, яни гьар са лайихлу халкьдин артистди къе айиб я сегьнедал экъечӀна маса миллетрин манияр. Къайгъу авач вичин чӀалалди лагьайтӀа, лезги манидиз элкъуьрна лугьун, зи фикирам, гзаф айиб я ма чаз. Гзаф айиб я. ЖедатӀа гьам вичин чӀалалди лугьурай, къуй чир хьурай и бажарагъни авайди. ТахьайтӀа исятда килигайла куьчеда манияр къачунва, элитадикай вообще къерех тир куьче мани авайди, Азербайжанда гьакӀ лугьузвайди куьче мани. Гьабур къе чи халкьдин артистри экъечӀна сегьнедал лугьудайла, за гъибретзава кардиз. Ну, авайвал лагьайтӀа, за хилелик ахьтин кӀвалах хьанвач. За азербайжан мани азербайжан чӀалал лугьуда, туьрк мани туьрк чӀалал лугьуда, лезги мани за чан къурбанд я, за зи лезги чӀалалди. Аламачирбур тарифзава чна, авайбурун тӀвар кьаз жезвач чавай хъсандаказ. Гзаф, килигайла са иер манияр Дурия Рагьимовадин архивда авазва хьи, Агьмед стха, гьабур арадиз гъана акъудайтӀа, акьван гуьрчег манияр абур я, вучиз гьам чна ийизвач, гьам чи тахсир тушни? Чи кьиле акъвазнавай, кьиле акъвазна, дуьз лагьайтӀа, композиторри кхьизва исятда чпи, ну, гьабуру кьилив фена къачудай викӀегьвал авайбур чаз тӀимил хьанва. Шаирри кхьизва, им за гайи абурун патал са гаф лугьудач, чи манидарар гзаф темпел хьанва. Гьа шаиррини авайвал, гьа са бязи манийрин гафарихъ яб акалайла, гьахьтин еке мана авачир, гьахьтин тӀварар кьунвай, гьа къайдада физва. Гьамни заз чиз ахьтин еке къимет гудай кӀвалах туш. Гьам сад лагьайди, гьабуру кьилив фена, гьабуруз гьам тӀалабзава гьахьтин тема манидиз. Шаир низ хьайитӀани шаир лугьуз жедач, Агьмед стха, низ хьайитӀани манидар лугьуз жедач. Гъиле микрофон авайди манидар, манидар эсил вичин тӀварцӀед лагьана кӀанда манидар. Гила исятда телевизордай къалурзавай вирибуруз манидарар лугьуз жедач кьван, гьевескарар я абур. Генани сагърай, гьа кӀвалахдал машгъул жезва, маса кӀвалахрал машгъул жедалди. Анжах манидардин мана гафунин гьамни са дерин маса мана. Спортдин рекьяй машгъул хьайитӀани, искусстводин, ихьтин рекьерай машгъул хьайитӀани, адет яз иллаки гъвечӀи вахтара са нелай чешне къачуз алахъдайди ма. Куь чешне вужар тир, гьихьтинбур тир? Валлагь, чешне, за мад сеферда лугьуда, яб гудайла за виридаз яб гудайди. Ам, яни, гъвечӀи тир, жегьил тир, кьуьзуь, яб за гуда. Хъсан пайни гьадаз къачуда за. Анжах чаз ихьтин са гаф авайди, урусри кумир лугьуда, кумир. Кумирар гьикӀ яни, белки ивидик кваз, белки гьа климат, яни а патан чаз чи Азербайжан гьукумат, чи стха къунши халкьар я чи, чазни вирида сифте гьанлай ам къачуна чна, икӀ лугьуда. Яни гьадалай тешпигь къачуна чна са кьадар. Анжах и чи абурукай рахайтӀа, гзаф мад сеферда лугьуда, Дурия Рагьимовадин творчество им маса алем я. Маса алем. Исятдани инанмиш хьухь, зи телефонда ацукьай чкадал гзаф гьадалай за чешне къачузва? Чешне къачузва. Гьадал за гзаф рикӀ алаз яб гуда за гьакьван, гьадакай за жуваз, яни фикир гана, кӀандай заз менфят хкудзава. Менфят хкудзава. Ну, гила элячӀин чун алай девирдал, исятда авай вахтунал квел машгъул я, ингье ихьтин са, я куьне ихьтин творческий са вечер ийизвач, вучиз ятӀа, авайвал лугьун концертарни кьери хьанва. Чи патара районда лап кьери цӀаруз къвезва, тахьайтӀа авач ман, цӀийибурни акъатна гьелбетда. Квез гьакӀ рехъ хуш тушни, вучиз? Хуш, ам вуч лагьай гаф я, хуш, гзаф хуш я. Гзаф са вахтунда, дуьз лагьайтӀа, зи рикӀ тӀимил кьван хана. Са арада, ахпа кьилел са кьадар уьмуьр я, атана са, яни, дуьшуьш? Дуьшуьш лагьайла, уьмуьр вич лацу чӀулав полоса фида лугьудай. Чаз а вахтунда, яни чна чи кьилел татанмаз чна лугьудай, яни вуч гаф я ман. Зунни гьахьтин кьисметдик акатна. Яни дерт авачир касни авач. Заз дуьньядал чӀехи зи илгьам къачузвай, зи илгьам пери лугьудай гаф авайди я. Зи диде, зи вири тир дуьньядал, зи нефес, гьевес, заз гьакьван къуватлу илгьам гузвай инсан тир, гзафни лагьайтӀа диде, яни са ви диде туш, заз зи дидедикай рахаз, зун зи дидедихъ рикӀ гьикьван кудайтӀа, заз лап герек вахтунда тӀимил кьван дидеди зи гъил ахъайна, дуьнья дегишарна. Эфир аку. Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! «Музыкадин устадар» тӀвар алаз кьиле тухузвай къенин чи передачада лезги халкьдин машгьур манидар, вичи искусстводин рекье гзаф йисара зегьмет чӀугвазвай, чи виридан рикӀ алай Седакъет Саидова я. Квез салам алейк, Седакъет вах. Алейк салам. За лугьун хьи, ихьтин чӀехи ихьтин яшда авай инсанриз куь вирида чида саки. Ну, гила кьалсай жегьиларни ава, гьабурузни чизвайди куьне, куь хъсан ширин сесиналди, манийралди чи халкьар шадарнавайди я, шадар ийизвайди я ва умудлу я гзаф йисара мад и кӀвалах давамардайди. ЯтӀани заз куьне мад сеферда чир хьун патахъай хъсандиз, куь аял вахтарикай, куь манидал гьикӀ элячӀайди я, квез гьикӀ кӀан хьайиди я кӀвалах, гьадакай кьве гаф лагьана кӀанзава. Чухсагъул, Агьмед стха, куь каналдиз чухсагъул. Гьамиша рикӀел гъана теклифзавай заз. ГьакӀни заз вири садагет кӀандай поклонникриз, тамашачийриз салам алейкум лугьуз кӀанзава. Манидал рикӀ хьун, башламишун чаз вирида чизва, гьар са аялдин, гьар са гъвечӀидан сифте башламишзавайди манидилай, кьуьлерилай. А заз, дуьз лагьайтӀа, манидихъ галаз сад хьиз тафаватлу духтурвилерни гзаф рикӀ алай тир, за садра лугьун авурди я. Кьисметди акӀ гъана хьи, пара пай манидихъди гьевес аквадай гьаларай зи гзаф хьана, манидиз атана, анжах гзаф четинвилелди, а вахтара дишегьлиди мани лугьун къадагъаяр авай тир. Чун килигна, Азербайжан пата хьана чӀехи хьайиди я, анрихъ тӀимил кьван чалай вилик, гьабурун меденият тӀимил кьван чалай вилик ква лагьайтӀани жеда, инжиклида хьана, гьана тир ахпа. Чун мукьва музыка яни гьабуру хуьз гьавазар чи мукьвани гзаф. Мукьвани, гьамни хизанни гзаф чӀехи гьевескарар я чи, гзаф манидал рикӀ алайбур, лап регьметдикай зи бубадихъни вичихъни хъсан сес авай, хъсан рикӀ алай инсан тир музыкадал, манидал. Вичи лугьунидай, вун за тухвана са хъсан мугъамат лугьудайбуруз, абуру ханенде лугьузвайди. Виридаз манидарар лугьузвай туш. Вун тухвана за хъсан, ама ханенде авай тир Рубабе Мурадова лугьуз, квез вирида чида а девирдин. Гьамни тардал кӀандайда за тар ягъиз. Ну, кьисметди чун Дагъустан патахъ хкана, инриз хтана, ну. Башламиш авурди куьне, яни, мугъамар ягъиз? Гьанрани гзаф участвовать авуна, школада ма, школада аваз гзаф, яни, и аял гьикӀ тариф ийирдагай, баркалла лугьурдагай, хуш къведа. Гьевесдик акатда, хуш къведа. Кьисметди чун Дагъустан патаз хкана. Ибур гьи йисар тир? Абур 80 лагьай йисар жеда, 80 лагьай йисара хтана, яни муьжуьд лагьай класс акьалтӀарна хтанвай тир. А инри хтайла, и мани ягъун гзаф айиб тахьурай, яни хъсан кьабул ая и гаф, мани яни тӀимил кьван хъсан килигзавачир чибур лап, яни дишегьлиди мани лугьун са тӀимил кьван пис килигзава. Гьа кар себеб яз, ахпа заз къадагъа эцигна хьи, жедач. И Дагъустан пата са тӀимил кьван четин я а месэла лагьана. Чи фикирдалди, гьакӀ килигзавайбур, абур чеб культура авачирбур лугьуз жеда ман, меденият авачир инсанар заз чиз. Вучиз лагьайтӀа музыка им дяведин йисарани, амма зегьмет чӀугвазвайлани, ял язавайлани, им гьамиша инсандихъ галай чӀугвазвай нефесдин шей я. Музыкади инсандиз гьевес кутазва, адахъ, ну, еке къуватар гузва. Гьелбет хьи. ГьакӀ хьайила. Ахпа генани, мад за лугьузва, чи тухум, чеб манидар лагьайла, гьевескарар я гзаф. ГьикӀ ятӀани кьисметди, и чун вахари вири чаз авайди, чи мад сеферлу чаз са ими авай тир, стха лагьана, куь хьи, са хва. Ай, рыча, рыча, чан рыча, себебрин ватан рыча я. Межлисдин абур рыча, дуьньядиз машгьур рыча я. Рыча, рыча, чан рыча, себебрин ватан рыча я. Межлисдин абур рыча, дуьньядиз машгьур рыча я. Ви сурагъда ава халкьар, ваз мугьман жез рычал булаяр. Ви сурагъда ава халкьар, ваз мугьман жез рычал булаяр. Гьар са кпӀе ава ви тӀвар, лезги чилин гьайкал булаяр. Гьар са кпӀе ава ви тӀвар, лезги халкьдин гьайкал булаяр. Шарвилиди турунин къат, ви чешмедин этекдаллай. Шарвилиди турунин къат, ви чешмедин этекдаллай. Рычал я вун цӀийи свас хьиз, гележегдин варцел алай. Рычал я вун цӀийи свас хьиз, гележегдин варцел алай. Ай, рычал, рычал, чан рычал, себебрин ватан рычал я. Межлисдин абур рычал, дуьньядиз машгьур рычал. Рычал, рычал, чан рычал, себебрин ватан рычал. Межлисдин абур рычал. Са бязи вахтара мехъерихъ къвезва, и мани лагь, лагьай вахтунда ам гьа вичин чӀалал лугьуз алахъзава зун. Ам вуч ийизва, яни ам лезги мани туш, са ам лезги дад лугьуз жедач. Дуьз я, дуьз я. Вучиз лагьайтӀа чаз и чахъ чи дамах ава, чахъ чи намус, виждан хьана кӀанда, чна чи лезги манияр акъудин майдандиз. ГьакӀ хьайила чаз советрин уьлкведа, и Россиядани зурба кьуьлердай устад авай тир Махмуд Исимбаев, кӀел ама куьрсун, Чечняда. Гьада вири, саки вири миллетрин кьуьлер ийизвай тир. Ада на лагьайвал чечен чӀалалди ийизвачир кьван гьабурун кьуьлер. Ада вири чпин талукь къайдада, гьабурун музыкадал, гьабурун макьамдал, гьаваздал. Гзаф рази, гзаф рази гьа кардал. Гила куь суалдиз лагьайтӀа, исятда алай вахтунда кӀвалах ийизва за чи Мегьарамдхуьруьн райондин отдел управления культурадин работница я. Хъсан коллектив ава, хъсан инсанрин арадиз аватнава, хъсан тежриба авай инсанар я вири. Сад лагьай зи дегишвал гьам я кӀвалахал хьана. ЦӀийи маниярни за гзаф пай мад сеферда зун хва я ма, им са эркек веледай кьуна ихтияр гун чна адаз. А шартӀуналди заз хтулар авайди вахан, балаяр зи, зи таяр, залай чӀехи. Вагиф, Сакит гзафбур рикӀел аламайбур. Сада къуша нагъара лугьудай вахтунда къуша далдам язавай тир, муькуьда маниярни ударникар. Са кьве йис абурухъ галаз чна яна музыкаяр, манияр, ахпа яваш-яваш абуру чпин кьисметди, чпин кьисметдихъ арми хьана, чпин кӀвалахар, маса крарал. Мад зунни гьа 85 лагьай йисуз профессиональный лагьай жеда, яни сегьнедиз экъечӀна. Азербайжан халкь лугьудайвал, Седакъет ханум, гьелбетда, вун иниз хтана Дагъустандиз, куьне гьа и музыкадин рехъ хкягъай вахтар, дугъриданни и цӀийи къайдаяр гьатнавачир гьеле музыкада. Тарлан Мамедова башламишнавай тир ихьтин куьгьне манияр чан къалдар хьиз. Ахпа ихьтин зурба устӀарар гьеле кьван пайда хьанвачир. Ахпа зи рикӀел алама Аякам ансамбль тешкил хьайи вахтар. Гуьгъуьнлай маса группаяр хьана, яваш-явашди хкаж хъхьайди. Куьн гьа девирдин векил я, гьакӀ хьайила четин тирни а вахтунда? Четин, Ахмед стха, гзаф четин тир. Чун КИМ ансамблдихъ къахчуна зун, са мехъерик чун кьисмет хьана акурла. ГьикӀ ятӀани кьисметди, мад сефер кьисметдилай артух чагай къачуз жедач. Башламишна, ну, четин, гзаф четин тир. Исятда авай вахтунда, гьа, мумкин, гьа чкадал чун къведа, куь суалар жеда-жеда заз гьа темадани. А вахтунда Мегьарамдхуьруьн райондай Белиждиз фидай, манийрал машгъул жедай, гьабур арадиз акъуддай чна. Гьанра гьабур кхьин, ата абура кхьин студиядиз, кхьин вири авурла ахпа, худкомитет авай тир, вун гьана я акъатда, я акъатдачир. Муьжуьд мани, 11 мани фена кхьейла йикъаралди. Гьа худсоветда гьабурукай ваз кьабулда, анжах сад, кьвед, пуд мани гьамни чна шукур ийида, чун кьабулна лугьуз. Гьахьтин четинвилералди, Ну, куьн рази хьухь, гьа вахтара, дугъриданни, фад-фад арадал къвезвай манияр. Ахпа гьабур вири къуватда амукьнач, чӀехи пай гьабурукай заз чиз, инсанрин рикӀерал амайди туш ман. Куь манияр лугьуз чиз, вири цӀийиз атай манидайри. Ахпа куь манияр ава кьилди къачуртӀа, са хейлинбур къен къуватда ама. Ана Къагьриман Ибрагьимова кхьизвай гьихьтин хъсан манияр ава, месела, Техил кӀватӀзавайдаз, Факай. Маса ихьтин пешекарриз. Яни гьар са сувариз, гьар са мани рикӀелай алуднин тахсиркарар чи медениятдин кьиле акъвазнавай чи чун я. Вучиз лагьайтӀа, белки, дуьз, заз чидайвал дуьз я зи гаф, абур чна акъудзава. Исятда, Агьмед стха, лезги са шейни чи эфирда амач. Вуж я гунагькар, тахсир нинди я? Генани чи гьевескаррин, чи, яни мани лугьузвайбурун гзаф пай эфирдиз атанва маса халкьарин манияр, авазар. Ам чаз еке айиб я, чун хьтин миллет, чун хьтин халкь, вучиз лагьайтӀа лезги халкь гьам культурада, гьам, яни, маса кӀвалахрани, гьи рекьяй къачуртӀани, гьи рекьяй къачуртӀани, гзаф бажарагълу, гзаф урусрилай авай грамотный халкь тир. Чаз савадлу халкь я. Чаз авай композиторар, чаз авай шаирар, белки гьа вахтунда исятдани ава тӀимил инкишаф ийизвайбуру, ну, чун а халкь тушир хьи, къе маса миллетрин манияр къачуз, эфирдиз гуз, къачуз, эфирдиз акьван. Зун и мукьвара килигна гзаф гьевескар я зун, гзаф рикӀ алаз яб гуда Дурия Рагьимовадиз за. Яни ам дуьньядал аламач лугьузва. Исятда адет хьанва.